Bakame Comedian. Uno munsi nagomba tuganire ku bintu bijanye n'ama social media, no kuvuga ama YouTube n'ibintu by'ama Facebook n'ibindi. Urumva, ntivyoroshe na gatoyi mu gihugu cyacu cy'u Burundi, no kuvuga ntibimenyerewe cyane, ntibabikunda cyane, ntibarabimenyera cyane. Il faut que twigisha abapapa n'abamama kugira ngo nabo babihurumbire. Ntivyoroshe na gatoya. Hari ahantu nagiye gutembera, sanga umwana w'umwigeme agiye kwigisha inakuru. Uko yagiye ntivyamworoheye kugira amwigishe. Nimwumvirize namwe. Yarashitse, araramutsa inakuru. Yimwe, yimwe, sha nimuzane kubyo muzanye. Amahoro nyoko. Amahoro kibondo cyane. Amahoro nyoko. Mbeko wari waraduhevye ga mwananje? Wewe wari waroyehe vy'ukuri pega kibondo canje? Jewe sinaguhevye nyoku. Urabona haziriye ibintu vy'ama social media, jewe naciye ngenda gukina amafilime n'ibintu vy'amakomedi. Yo yewe mukama, none ivyo vy'amashusho media vyovyo nibikiga mukama? Jewe bikira Mariama. Ewe nyoko, urumva si amashusho media, ni ukuvuga ni social media, ni ukuvuga ni ibintu sinzi ukuntu nobikwiganira, ni ibintu bikorera donc ni imbuga ngurukanabumenyi, ibintu vy'ama YouTube en fait n'ama Facebook. Yo yewe mukama, none ayo matibe yoyo, yewe mukama, ayo matibe mbe nakubaze mwananje. Batanyakunda kumva n'ukuri. None ayo matibe naryo matibe y'amatara canke niyo matibe numva ngo bamanikisha inzu mukama? Ewe nyoko, n'ukuri nawe jewe uranyica by'ukuri pe. Ni ukuvuga nyoko, YouTube no, en fait bikorana na internet. Urumva sinzi mvuze internet nyoko kucumva, numva ni muri telefone canke mu mashini, en fait ni internet. Yo yewe mukama, none muri ayo matibe haca habamwo n'ibintu vyo gutera intete n'ukuri pe? Yewe mukama, jewe nararamvye ngiye kubona, yewe bikira Mariya mawe. Oya nyoko, urumva en fait ngo gutera intete, je nawe uranyica. Urumva ni ku mbuga ngurukana bumenyi. Yo ni ukuvuga rero, yewe kibondo canje, ubu rero jewe hamwe nobijamwo nanje noca ngurukana ubumenyi vy'ukuri. None nobugurukana ndabujana hega mukama? Yewe mukama. Urumva rero nyoko, jewe ndumva biriko biraza. Urumva dufate nka telefone. Urabona nka jewe mfise telefone, ni ukuvuga ndafata telefone nkaja muri YouTube. Urabona nka barya baririmbyi bose barya bakina amakomedi, urabona ba Mutama Gerard, urabona barya bose bakina amakomedi na barya baririmbyi bakomakomeye nka ba Fitso n'abandi. Ugiye muri telefone ukaja muri YouTube uca ubabona. Nk'ubu urashobora gukurikirana amakuru yo hanze n'ibiriko birabera za buraya hose ukabibona. Yo yewe mukama, ntubona ndakubarire mwananje, jewe ibintu mbariyega mukama ntegerezwa kubibwira n'abandi shaho. Yo hinge ndaguhamagarire mutama, nawe nyene ubimwigishe. Bikira Mariya mawe, we mutama we, mbega yemwe yaroyehega mukama we? Chéri, chéri we. Je nakumvise kuva kera. Ivyo muriko muravuga ngaho mwe n'uwo mukobwa, ivyo navyo bije bizananye. Amahoro soko. Mbe soko, wewe muri ino misi uracyafise bwa bugabo nka wari ufise ca gihe gasoko? None nka wewe uvutse ejo ushobora kumbarira gute ko jewe mfise ubugabo? Umviriza soko, jewe narinje kugira ndabigishe. Ndibaza ko wavuze ngo watwumvise, nariko ndigisha nyokuru kugira ngo muze murahurumbira ibintu byo kuja kuri YouTube ubu, kuko benshi honyene n'abagize ngo baraja ku mbuga ngurukana bumenyi baca bagenda kuraba Facebook gusa, bakibagira ko YouTube ariyo usanga iriko ibintu byinshi cyane biryoshe. None nka wewe ndakubarire, ndakubaze kwanza, nka wewe tugusize mu ishure ejo utangura kwiga, none utanguye kuza ngo utwigishe uti natwe twe nta bwenge tugira twebwe. Mumbaririre kibondo canje, uwo niko yamye. Jewe sinzi ko nzomushobora mukama. None gasoko, umviriza, nk'ubu ndakubarira nka jewe kuva ndaye muri ivyo bintu vy'ama social media kuri YouTube, nsigaye nkora ibintu bigashimwa, bamaze gufyonda subscribe, urumva. Urumva ko nanjye ngiye gutera imbere, nkateza imbere n'umuryango. Yo, Imana izi kuja imbere y'ikibondo canje. Jewe ntibonaga mwana yanje, nzogusengera mwananje, Imana ikuja imbere by'ukuri pe. Sha je none ntubona ndakubarire ga mwananje kutanguye kubitwigisha. Igikenewe ni uko wagumizako ukavyigisha n'abandi, kuko urabona nka jewe Matayo ndiko ndasaza, kandi nk'ivyo bintu ni ivy'abajene, abantu mukiri bato. Tuzoza turagaruka rero, turatwibutsa ukuntu tuzoza turafyonda ayo masaburo subscribe, hama natwe kugira dukorane namwe. Urabitoye soko. Urumva soku, mu bisanzwe ni ukumenyera yuko tugiye natwe gutera imbere muri ubwo buryo bwa YouTube. Yewe Bikira Mariya mawe, jewe ntibonaga mwananje, guhera uno munsi mukama jewe nzokwama njako imisi yose. Bikira Mariya mawe, yororororo. Yes, murumva yuko bitoroshe rero, murumva yuko bitoroshe. Ni ukuvuga rero dukwiye iminsi yose kwama twigisha, dukomeze twigishe. Byari ibintu bimbabaza vraiment nka Bakame Comedian, ndafise ibintu bimbabaza sana. Imagine nk'ubu ugasanga umuntu uramusabye subscribe, aragiye araravye ibintu, n'Umurundi araravye ibintu by'Umurundi mwene wabo, ararenganye adafyonze subscribe. Mbega uwo muntu hamwe woja kumuterereza ikarato ya Amstel, vraiment yo iguterera, vraiment yaranse gufyonda subscribe, yananiwe no gufyonda subscribe. Ndabatumiriye rero bagenzi, muje kuri YouTube ya Ikindi Media, mufyonde subscribe, like, musige na comment, kuko comment zanyu zirakenewe kabisa. Peace. Ikindi Media.